Daamid ja herrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 474. Päris ilusad numbrid. On küll. Mm-hmm. Kas mõtlesin välja, mis viie saandaks saateks teeme? Ja? Aga see on varsti ju. Aga siin on aega veel. Ei ole. No varsti mõtleme välja. Mhm. Ma arvan, et ikkagi üks osa sellest, kuna see on nagu meil viimasel ajal ikkagi läbivalt olnud, et see seksi koht toob kätte saada ja siis peame seda proovima. Faksemmeri see mõte. Et siis, et enne seda ei tohi seksida, jah? Ei. Jaa, ja siis me 500 saad on tegelikult live porno. Org, ja. Org, ja. Ja kõik saavad piletid osta, kui kes tahavad tulla. Ja siis tegelikult Andri paab lihtsalt suval see pornhaabi klipi paab taustale luupi. Ei, aga siis see võiks olla, et siis meil kõigil tekib ärevusiirime ja siis tegelikult, me ei suuda seda ära teha ja siis on nagu mingisugune kari mingi lõtvade tillidega poisse lava peal. Viie sääs saade. Oi, me oleme vanad. Meil ei käi niimoodi. Meil tuleb pool päeva aega. Ja, me peame ette. No aga selles ma küsingi praegu, mis me teeme. Hakkad praegu sooja tegema. Kütad ennast üles kuude jooksul. Korralikult. Võtadki lahti, mis see Johnny Sinsi treenikava on ja siis kuidas ta ennast nagu palju soojab. Ja, Johnny Sinsil on nagu, see on mees, kes on ehitatud teistmoodi, ta suutis mängida Fortnite iga niimoodi, et seal oli mingi 3 kaadrit sekundis ja ta oli nagu, oh, teem, see on hea mäng. Ja siis ta raudselt võitis on ja. Ma ei usu, ta läks suhtsitasti, ma arvan. Ma olen mingi klippe näinud. Streamis või? Ta streamis või tegi YouTube või midagi sellest. Kussand. Ühesõnaga. Kuradi pornostaarid tulevad võtavad meie leiba. Meie. Jätke meile. Meie leiba. Oi, blä. Mis nad siis tulevad meie videomängudesse kaklema? Ongi. Iga tahes. Rääkides kaklemises, siis räägime kommentaarides natuke. YouTubes Smells Like Racing seletas hästi, hästi põhjalikult erinevaid asju kasutades erinevaid lühendeid ja üritame sellest aru saada siis. Vähemalt ma arvan, et teie saate aru, mina ei saa. Napsterga saa, Fast Track, LimeWire, Nutella, eDonkey 2000, eMule, Overnet, BitTorrent, BitComet, uTorrent olid kõik täiesti erinevad semi peer-to-peer võrgud ja vajasid esialgselt sentraalseid servereid, mis lõid ühendusi kasutajate vahel või jagasid metainfot. RIA on, mis kurid asi nüüd, see on see fucking, teate küll. Kui see oleks RIA lihtsalt, siis ma teaks, mis see on, aga RIA. RIA kasutas seda ära ja jooksutas oma serverid, mis jagasid vigaseid faile. Sulgudes content poisoning, genereeritud failid, mille sama MD4 resi. Isegi Skype, mis oli algselt ka sarnasele peer-to-peer võrgule loodud, kasutas supernode, mis 2010 aasta jõulude paiku legendaarselt kokku kukkusid. Kui Microsoft nad ära ostis, siis loobuti peer-to-peer võrgust. BitTorrent võrk oli väheseid, mis püsima jäi, sest kasutas algusest peale turvalisemat resi ja eraldas varakult faili jagamise ja metainfo jagamise THT abil. Tänaseks kasutavad mingit versiooni THT-st mitmed krüptorahad ja IPFS. See oli nagu mingi omaette artikkel ju praegu. See oli veel mõistlikum kommentaar, kui see eelmise nädala kõrdi kruusi oma. Mis see jutu teema oli? Rääkisime torrentitest ja Napsteristiga saast ja värkidest. Selles suhtes, et kõik need nimed, mis ta seal loetles, kõik need paitasid minu hinga. Nice. Me oleme vanad, nagu Andri ütles. Jah, aga siin kohal võikski teha ülesse kutse, et palun andke meile järgmiseks nädalaks veel asjalikum kommentaar, kui see oli. Joh, see läheb ikka keeruliseks. Mul on sellest olima teha meel, et meid kuulavad nii haritud intelligentsed inimesed. Me pole mingi läbu podcast. Me oleme meelelahtuslik ja hariduslik ja poliitiline podcast. See mingi 2 minutit varem oli see, kuidas kõvaks ei lähe. Ei, see on ka harid. Kui ma sain just Indris metsi. Praegu laivis, või? Nice. Yeah, baby! Yeah. Loodame, et ta seda episoodi ei vaata. Ma mäletan, kõige see oli. Ei, ma lihtsalt kirjutus, et see on metsi. Saad kirjutud. Kohtume siis teine tase 500. Enne pole mõtet. Kuule, ma ei saa praegu vastata, ma olen tähtsal podcastil. Kuidas sa siis teed, et kui sa nüüd selle matchile siis kirjutad, et tere, mis sa teed? Ja ma tavaliselt ei kirjuta, ma kogun neid, see on nagu Pokemon mu jaoks. Vaata palju sul mätsi on. Ma arvan, et see on igati mõistlik.
Okei. Okay. Hmm. Heakene küll. Meie Discordis midagi väga põhjapanemat ei olnud, aga seega ma korrisin üles puhete mängida Discordist ühe Tarmo kommentaari. Tarmo viimasel ajal on pettunud meie inputis. Ja siis suunas Raineril ühe kommentaari sellepärast, et ta vaatas eelmise episoodi Stellar Plate lõigura ja nii asjatundmatut juttu pole ikka ammu kuulnud. Mitte mäng pole aeglane, vaid te ei oska seda mängida, sulgudes veel. Mul hakkab vaikselt kõrini saama sellest, mängime tunni ja siis ütleme arvamuse värgist Eesti videomängupromos, sest rohkem te seda teemat ju niikuinii ei puuduta, nii ei muutugi kunagi midagi paremaks. Ühtlasi varasemalt Tarmo jagas siis kriitikat meie Final Fantasy 7 Rebirth video kohta, kus oli ka palju sisu välja jäänud. Võtta siis seekord sai Rainer vastu hambaid. Seekord sai Rainer natukene tuuseldada. Ja. Mm-hmm. Aga noh, kaudselt ka mina sellepärast, et ma olin umbes sama palju mängilt kui Rainer. Kas Tarmo hakkavad lapsed suureks kasvama või? Minu mõelest on ammu juba suured lapsed. Noh, mitte, ma... nagu, mitte nagu... Tere, ma ei tea, teismelised vist ei ole. Teismelised. Või sinna kanti. Ja, siis sinna kanti. Ma saan aru, miks tal aega on, sest teismelised jooksevad kodust ära kogu aeg. Mm. Mm. Siin jäi nagu vestluseks ka, et meil oli tegelikult saates mainitud, et palju me oleme nagu seda mänginud enam vähem, et nagu kogu see meie arvamus põhineski mängu algusel, et nagu sellel... Seda nagu minu arvates ei saa ette heita, et see ei ole full arvustus, kus on nagu otsast lõpuni mängitud, et kui on nagu kui on full arvustus, siis on nagu alati öeldud seda, et me oleme selle mängu läbi teinud. Tutvustavad videod nagu on enam vähem aus kriitika, et seal võib-olla tõesti oleks saanud rohkem nagu tööd teha selle Final Fantasy kallal, aga nagu need tutvustavad videod, mis on Leveli kanalil, on reeglina sellele eesmärgil, et rääkida mängudest, mis meile meeldivad ja Final Fantasy 7 Rebirth on mäng, mis mulle meeldib ja mida ma tahaks nagu soovitada. Et ma arvan, et nagu selles videos, mis me tegime, oli nagu piisavalt seda seemet, et inimestes huvi tekitada. Lisaks ka see teema, et mängime tunni ütleme arvamuse. Ma arvan, et videomängu podcasti kontekstis on see nagu võimatu teha või ja üle üldsegi ma ei saa aru, miks peaks olema keelatud. Kui me rääkime siin puhtalt sellel Stellar Blade'i näitel, siis esimene tund minu arvates kõik need seksioonid, kus mina räägin mängudest, on minu arvamus, et minu arvates oligi nagu selline aeglane ja tüütu ja see, et ta nagu hiljem läheb kiiremaks ja paremaks ja rikkalikumaks, see nagu ei ole oluline selle esimese tunni kontekstis, mis ma olen mänginud. Üldiselt on ju see, et noh, eranditega ka väga paljudes mängudes ongi see, et kui sind ikkagi esimese tunni kahe-kolme jooksul see asi nagu käima ei tõmba, siis noh, teine kord ongi see. Et... Mm, ma olen siin saates ka korduvalt rääkinud, mis oli Wolfenstein, see, kus need kaks sõde olid? See oli... Noh, Jesus Kristus. Piinlik. Wolfenstein... Üks oli New Order, siis oli New Colossus ja... Siis viimane. Wolfenstein... Oleks tahtnud öelda Twins. Twins, Sisters. Youngblood. Youngblood. Okei, okay. Selle mängu kontekstis seda alguses oli ilgelt sit mängida, nagu see üldse ei tundunud hea. Uh-huh. Hiljem ma sain aru, et läks paremaks. No ütleme siis, kui sa põhimõtteliselt üle poolte skillidest olid juba lahti saanud, uh-huh. siis oli... mäng selline nagu originaalne. Et siis on... No, need teised Wolfensteinid, et noh, lõbus oli. Aga ega ilma asjad, Steamis pole võimalik kahe tunni jooksul raha tagasi küsida. Mm-hmm. Yeah. Ja ma mäletan kunagi aega, kui me level ühte alustasime, siis meie kõikide videote eelduseks oli see, et me olime selle mängu läbi mänginud. Ja me jõudsime selle pärast teha aastas võibolla ühe video. Ja selles mõttes, kellel kurat on praegu aega üldse mänge nagu täiesti läbi mängida, et ta peab ikka nagu tõesti suurepärane teos siis olema, et nagu põhimõtteliselt aasta mängu top 10 mäng. Mm-hmm. Siis see ju jõuab sinna. Aga tulles natuke Eesti videomängu ajakirjanduses kõrvale, siis mina olen pidanud oma väga lühikese filmi arvustaja
rollis kirjutama mõned arvustused filmist, kui ma polnud filmi näinud. Ja siis, kui ma küsisin, et kas ma saan näha, mulle öeldakse, et ei, niimoodi tehaksegi. Ah, okei, okay, päris hea. Nii et... päris ühtusüsteem. ma võin öelda, Levelis on mõned arvustused, mille ma olen kirjutanud niimoodi, et ma ei ole mängu läbi mänginud. Ja siis tagasi vaatavalt ma olen nagu need hiljem läbi teinud peale arvustuse kirjutamist. Ja mitte midagi ei ole muutunud selle minu arvamuse kontekstis. Mul on vist mingisugused, mis on jäänud niimoodi, et ma teadsin, et see on lõpuboss ja lihtsalt see lõpuboss on nii tüütu olnud, et mul on lõpuboss jätnud tegemata. Mm-hmm. Ja see on okei. Okay. Sest et nagu, come on, no. Minu arvan... Üldjoontes enamus videomäng on üsna lineaarne kogemus just selles mõttes, et kui ta on alguses siit, siis on ta ka... Ma räägin sulle, videomänge tänapäeval on võimalik enda jaoks lõbusaks teha, ma räägin nendest üsna pea, aga tulles tagasi nagu jälle selle juurde, et lihtsalt nagu selle konkreetse disaini juurde, et alguses on ilgelt sit ja nõme mängida, aga hei, see läheb kunagi paremaks, siis seda saab teha nagu, nagu normaalselt ala mingis sellises kontekstis, kunagi oli selline mäng nagu prototype, selle tutorial oli selline, et ta võttis sulle seksiooni nii-öelda näilis seksiooni mängu lõpust, kus sul on kõik võimed lahti näites, mis sind ees ootab ja siis viskas sind ilma nende võimet, et mängima. Aga see oli ikka nagu hea fiiliga, et ta ei muutunud selliseks nõmedaks ja kuridi ebamugavaks ja nagu selliseks tundeks. Sarnast asja on ju veel ju kasutatud mingisugustes mängudes, kus on alguses kõik asjad käes. Ja seda nii kui nii. Sind nagu tapetakse ära või võetakse kõik need võimed käest. Mm-hmm. Ma näetan seda San Andreas esimest mängu kogemus, kus jõhkralt grandid neid... Neid kõrdi linnasi. Ja siis tegelikult tõmmatakse kõik pähe, viiakse mets ära ja saad kõigest ilma vaata. Jõp, jõp. Ma näetan väga hästi seda. Ja... Metroidid teevad ka seda. Mis see GTA, ja. See mitte nii lõbus versioon oli? Saints Row. Saints Row, ja. Seal oli ju ka, mis Saints Row kolmes või neljas umbes... See võimali. Rahad kõik asjad käest ära, et alguses... See vist oli kolmas, jah. Ja, see kolmas oli mingi pangarööv. Ja. Sest neljandas oled sa president ja siis tulevad tulnukud, ja. Just. Ja siis oli kolmas, jah. Ja. Mm-hmm. Super võimetega president. Ja. Ühesõnaga, igates on, mina arvan, et on olemas väärtus sellisel kontentil, mida me teeme. Uh-huh. Ehk siis räägime tund aega kogetud mängust. Ja kui me otsustame selle juurde naasta, siis tore, kui me ei otsusta, siis ilmselgelt see mäng ei tee piisavalt meie jaoks midagi head, et seda jätkata, et selle mängimisega jätkata. Aga Stellar Blade'ist räägime täna küll. Podcast@level1.ee on e-maili aadress, kuhu saab kirju jätta, Discordi, Facebooki, YouTube'i, Twitterisse, Instagrami, igale poole mujale, nagu nägite, noppisin teiste Discordist kommentaari ja ma ei tea, jätke igale poole veel mujale ka. Igates, Stellar Blade'i mängisin natuke edasi. Tegin sellise lükke, et lükkasin ta nii kergeks kui võimalik, et ma ei peaks tegelema selle soulsindusega selles mängus, sest on kõik kõik soulslike ja nüüd ma olen jõudnud Jeesus Kristus, mis selle Zion on, mis selle linna nimi või. Igates mingid paar ühe suurema bossi ole maha võtnud. Oli lõbus. Võitluses, nagu bossi võitlustes on eriti tunda seda nii-öelda sellist kerget dissonantsi selle vahel, et kui sa nagu niisama ringi liigud, siis see tegelane tundub nagu kiire. Eriti siis, kui sa oled kuskil nendes laagrites, kus sa pead eriti kitsastes tingimustes mingite erinevate masinate vahel vahetama, et sa saaksid poodi ja et sa saaks mingi upgrade teha ja kostüümaste, mida iganes. Et siis on nagu selle triggeri, selle punkti leidmine hästi raske, sellepärast, et ta nagu shuffle ringi seal kuidagi hästi. Ja siis suures bossi kakluses näed ilgelt vaeva, et dodgeida sellepärast, et see on nagu tundub lihtsalt nii aeglane ja see kuidagi läbi mee sumpav karakter. Ma sain ära, ma olen lugenud selle kohta ka, et need nii-öelda sellised, et seal animatsioonides on mingi
taotuslik lääk ka sees ja see nagu mul on nii raske sellele pihta saada, sellepärast nagu ma üritangi seda mitte soulsilikult mängida. Aga kuidas selle mängu nagu üldine see vastuvõtt on olnud, et kas ta on pigem nagu hästi vastuvõtt? Pigem hästi jah, ta on kuskil Metacritic, 82 prossa näitab okay. Google mulle kohe esmapilgul. Nii et see on nagu pigem selline hea mäng, ta jääb kuskile sinna ala Starfieldi moodi sinna kanti nagu nende punktide suhtes. Mis mulle nende järgmiste tundide jooksul on väga meeldinud on see, et see näeb hästi kena välja, need keskkonnad on hästi ilusad ja hästi huvitavad. Mis mulle ei meeldi on see, et vaenlaste disain on mingi ilgelt lamp, mitte ühtegi huvitavat vastast ei ole senimaani olnud. Kõik näevad välja nagu mingid erinevad variatsioonid mingitest munandikottidest ja muust säärasest. Lugu on absoluutselt igav senimaani olnud. Seal on need mingid piibellikud paraleelid, mingisugune, noh, ühesõnaga need missioonid või noh, missioonijupid, mis seal on olnud, on kõik väga videomängulikud. Et seal ei ole isegi üritatud varjata, et hoo, et meil oleks vaja seda ja seda, et võibolla on nagu niimoodi elu parem, lihtsalt, et ei, meil on vaja, sul on vaja ära tappa 4 bossi, sul on vaja tuua siia 3 mingit energia ja pulka, et siis saame alles põhibossi juurde jõud, et see on hästi selline halvas mõttes juustune valik. Kõlab nürilt. Suhteliselt jura on see. Kui palju seda niiseks mängida oled? Ma ei tea, mingi 5-6 tundi võibolla vähem. Eks siis, et pigem esimese tunni kogemus oli õige? Pigem jah. Ma siiamaani ootan, et ma saaks kuskil arengupuust lahti lukustada topelthüppe. Miski pärast on see siiamaani lukus. Ma ei tea, juusest tuleb kuskilt looga. Just värskelt sain mingi upgrade, mis peaks võitlust kiiremaks muutma. Ja ma loodan, et võibolla muutub see chick. Peategelane ka kiiremaks. Tema kostüüm on jätkuvalt debiilne. Nüüd ma sain mingi kaaslase tšiki, sõbra tšiki, kelle kostüüm on ka debiilne. Tal on mingid suured kottpüksid ja siis mingi hästi peenike mingi trikoo on kuskil seal all. Kas sa ei ole näinud, kus täna päeva noored riides käivad? No jah. Aga lihtsalt, et nemad peaksid olema nii-öelda sõdurid. Okei, selles kontekstis. Ja, et see, ja see nagu peategeles on üldse, siin on mingisugune pits ja siis tuleb mingi lipsuke. Nagu mingi siuke pisike lipsuke, mingi schoolgirl outfit. Ja siis mõtled nagu, how the fuck see taktikaliselt üldse kasulik on. Saad lipsuga üles puua. Ja, see ei ole isegi nii pikk lips, et seda teha. Ja siis muidugi on see teema, et nagu sa nagu iga väiksemgi tuuleil lihtsalt paneb tšikkide tissi tõõtsuma nagu mingi... See ei ole isegi mingi siuke naturaalne bounce, see on lihtsalt nagu teed niimoodi. See oleks päris lahe featuur on, kui ma ei tea, kas PS5 pulti saab puhuda, vist sai ju. Puhuda siis. Kas mind on kuulda või? Jaa. Okei, igaks juhuks ma ei saa aru, kas ma... Te võite jätta kommentaarides, kas te kuulete Andrit. Jaa. See oleks väga asjalik kommentaar. Asjalik on viimane. Aga midagi ma selles mängus leian, nagu nende keskkondade avastamine on see, mis mind nagu selle mängu juures veel hoiab. See ka ma usun, et ma saan sellest ka järgmises saates või kulagi tulevikus rohkem rääkida. Aga sulle üldiselt meeldivadki need videomängud, kus sa saad nagu veits ennast piinata sellega, et see on nagu risumäng. Oh, hei, siin on head videomängud, mu kuridi backlog on mingi sihukene ja siis ma mängin Stellar Blade'i, mis mul minu jaoks on selline. Okei. Okay. Ja siis teine mäng, mis on okei, okay, on Another Grabs Treasure, millest ma rääksin ka samuti eelmisel nädalal, mis on samuti Souls-like, mis samuti nagu on selline kuidagi floati ja aeglane ja tüütu ja ma üldse nagu ei viitsi interaktida selle Souls-like osaga. Ja siis ma Andri rääkis
eelmises saates, et on näinud mingit pilti relvaga krabist, siis tuleb välja, et see on sama mäng. See on assist mode lihtsalt, kus sa saad endale püstoli selga võtta ja siis kõik vastased ühe lasuga maha võtta. See on väga hea. Ja siis ma paugutasin lihtsalt mängust läbi niimoodi. Ma võtsin kõik ühe pauguga maha. See, nagu sa mulle kirjutasid ka, et see on see vanakooli videomängude teema, et paad koodi peale. Aga see oleks päris naljakas olnud, kui olekski päriselt samal ajahetkel tulnud kaks Souls-like krabiga mängu välja, ühes on relv, teises ei ole relva. See on nagu mingi, okei, kas meil hakkavad ideed otsa saama või? Lõpuks on crab like'is. See on see expansion pack. Aga tegin selle läbi. Huvitav on see, et mängi karistasin selle eest, et sa paned endale selle kuridi god mode peale kõik achievementid unlockib ikkagi. Tuum ka ei karistanud. Kõik vaatavad, et ta võttis kõige raskema bossi maha seal. Aga see mängib siis trolliga see, et sa paned kõige raskem raskusastme peale, saad sellest mingi achievementi kätega. Seal vist ei ole raskusastet. Aga nagu tavaline selline soosleg. Aga lihtsalt, et mingisugune eepiline fight ja siis võtad sihikule nüüd. Plink! Tuleb achievement sinna alla. See on naljakas. Olles selle läbi mänginud, siis ma ei ütleks, et see mingi eriline märkimisväärne elamus oli. Aga kuna ma juba sattusin hoogu, siis ma mõtlesin, et ma teen läbi selle. Ta lõpeb naljakalt. Story on see, et krabi see karp varastatakse ära või mingi loan shark tuleb võtab ära, et siin merepõhjas on üks tšik nõuab makse, üks kuninganna ja siis krabi läheb mingile suurele seiklusel, mingi aarde jahile ja siis hästi palju on prügi teemad seal, lõpus on see teema, et üks linn maetakse prügi alla, tulevik on tume. Sest krabi on ka nagu, mida ma tegin? Nüüd ma ei saa enda kõriti seda karpi ka tagasi, siis lähed sinna ühe poodniku juurde, kelle käes see karp on ja saanud talle molli ja saad selle tagasi. Siuke lugu või? Siuke lugu või? Väga õpetlik. Väga vägivaldne krabi on. Ei, aga seal kuskil kreditsites on näidatud, et annab tegelikult enda karpi siis mingile kodutule krabile. Ja siis läheb annab niisama ilma sellete molli. Kõikidele? Kõikidele. Okei. Aga rääkides headest mängudest, siis eile õhtul, esmaspäeva õhtul siis meie jaoks, teie jaoks, kõigi jaoks esmaspäeva õhtul, meie jaoks eile, teie jaoks millegi mitu päeva tagasi, ilmus Hades 2, tegid väikse shadow dropi. See on siis järg äärmiselt populaarsele 2018 oli see Early Access, 2020 ilmus full release. Roguelike action RPG-le ja olge maus, et see on Hades 2 on Early Access siis praegu, aga see on juba tunduvalt kvaliteetsem Early Access kui oli originaalil. Siin on juba nagu kõik need elementid, mis olid sellel täismängul, story, hästi palju erinevaid võimalusi seal edeneda ja enda tegelast kujundada ja võitlusviise valida ja palju erinevaid vastaseid ja hästi palju sukest, hästi palju sisu seal tundub juba olevat juba praegu. Ma olen aru saanud, et nad üritavad nüüd nii-öelda juppidena sinna lugu juurde panna ja siis saad rohkem kaugemale arendada neid erinevaid suhteid, mis seal selles harbor areas on. Aga üldiselt oli kvaliteetne enne, on äärmiselt kvaliteetne ka praegu, käid mööda maailma ringi ja annad erinevatele kollidele molli. Ja üritad tappa Kroonost. Siis ma hüppasin iga ennetlikult enda peale. Mis selle peamine erinevus võrrelda Hades 1 on? Hades 2 peategelane on... Oota nüüd, Jeesus, ma pean neid nimesid natukene. Zagreus oli esimeses osas peategelane. Teises osas on Melinue. Tšik, jah. Zagreuse õde. Ja siis... Kas ta on ta kasu õde? Mitte, et ma teaksin.
Mulle teadavalt mitte. Teema tõesti pole teinud. Ma ei tea, ma ei ole veel nii kaugele mänginud, et kas nad teevad seda nalja või mitte. Ma loodan, et mitte. Ma olen aru saanud, et siin ta üritab seda Kroonost tappa, et aega tagasi keerata ja siis vist on Hadesega ja Sagreusega ja mingite inimestega veel midagi juhtunud ja siis on nad vaja tagasi tuua surnust äkki. Nii et kaal on. Kas on mitte esimeses osas ka kõik surnud jõuda? Ei no, Hades on ju surnute kuningriik ja surnute kuningriigi liider samal ajal. Ja. Mõlemad on Hadest. Okei. Okay. Ja, et surm oli seal ka keskne teema ja jätkuvalt, et saab täpselt samamoodi, saad surma, siis lähed tagasi sinna Haberiasse, räägid inimestega, alustad uuesti ja mõtled, et kas sa tahad täpselt samamoodi jätkata. Kas esimese osa tegid läbi? Ei teinud, ma ei jõudnud. Siis mingil hetkel tuli hästi palju uusi mänge jälle peale. Ja, ma vist heides ühes jõudsin äkki kolmanda või neljanda bossin ja siis... Ma jõudsin Minotauruse juurde. Selles suhtes oli päris keeruline mäng, aga ma saan aru, et seal vist oli lihtsam siis, kui sul oli mingi kindel see build-up tehtud. Ja siin täpselt samamoodi toimib see värk, et Olympuse jumaleid jätavad sulle asju ja siis vaatad, kuidas läheb. Hydra, this is Astros. Aga ma saan aru, et üldiselt sa peadki siis googeldama, et mis see nagu hea... ülesehitus oleks. Et... Mitja. Ma ei ole kunagi viitsinud googeldada, ma olen lihtsalt läinud nii nagu on. Uh-huh. Natukene saab veel rääkida taaskord Eesti mängust. Selline mäng nagu Cats on Broombas jõudis tiimi. Puhate mängida... Alustas nüüd selle Eesti mängude kuuga. Esimeses episoodis, nagu Rainer eelmises episoodis meil reklaamis, siis nende eelmises episoodis oli külas Eigen Lenk, kelle sulest see on sündinud. Tegemist on siis MS-DOS-i mänguga. Ja Steamis on see demo on praegu saadaval. Seal on... Mis oli Cats? Cats on Broombas. Kõva 40 levelit, see on selline mõistatamismäng, sa oled kass, sa oled selle kuridi robot tolmu imeja peal, siis on sul väike selline mänguväljak, ehk siis vaipa, kes, ja sa pead koguma kokku ühe või mitu tähte, et level lõpuni jõuda. Uh-huh. Ja see robot tolmu imeja liigub ainult sirgioones, aga kui ta millegi vastu põrkab, siis ta pöörab vasakule ja siis niimoodi sul antakse ka mingid esemed, mille sa pead panema sinna ruudustiku peale, vaipa peale, et siis ta õiged moodi nagu selle täheni juhataja või tähte teni ja siis seal on erinevad esemed, seal on lihtsalt mingi raamatuhünnik, mis on statsionaarne, seal on mingi pall, mis põrkub ühe ruudu võrra edasi, mida sa saad ka nagu taktikliselt kasutada ja siis tuleb vist veel muid asju, et ma olen mingi kuskil seal poole peal nende demo levelitega. Ja siis saad ise ka tegelikult levelid ehitada, aga kui seda neid salvestada, siis pead täismängu ostma. Aga kas sa seda teist Eesti mängu ei ole mänginud? Sa mõtled Rusty's Retirement, jah. Ma ostsin selle kus juures. Ma panin selle 12 minutiks Steam Decki peal tööl, aga no ilmselgelt see ei ole üldse optimaalne versioon. Aga nii et, sul tööarvuti on siin. Ja aga siis ma pean minema IT-s ütlema, et palun pange siia Steam peale. Aga ütle. Ma läksin küll kohe ütlema, et kui te ei taha mind siin iga päev, pool päeva näha, siis tehke mulle kontod lahti. Sain kontod lahti. Hea kõrgi. Sa pead lihtsalt hästi drop olema, et siis nad ei taha siin näha ja siis nad annavad sulle kõik, mis sa tahad. Steam is up. Ja aga jõud, et sul on vaja tööks. Ta võibolla läheks läbi. Ma ei tea, kas... Võibolla. Aga isesi, kas su arvuti nagu teeks sellega midagi. Rastit võibolla saaks mängida. See on ka jõuk asi. Sul peaks sama tüüpi arvuti olema nagu meie müügitüüpidele ja põhimõtteliselt ma müügitüüpidele müügipresentatsioonidesse videot panna ei tohi, sest et arvuti ei pea vastu seda. Nice. No siis tõenäoliselt ei ole sellega erilist mõtet. YouTube 1080p ka ei mängi. Kas sul mängib? Minu meest küll, jah. Siis juba on võit, juba on parem. Juba on parem. See on päris nutune benchmark. Ma tean. Jopp, Antonio. Aga kuidas sulle Rusty's Retirement meeldib? Sa oled mänginud seda palju nüüd. Jah, see on nüüd vist esimene mäng üle 12 aasta, mis varsti ületab minu Skyrimi mängitud aja. Sest täna hommikul ma vaatasin 81 tundi oli mängitud. Nii hoia.
Ma mõtlesin, et Raineril oli mingi 100 juba. Raineril oli 100 jah, midagi. Aga ma ütleks, et väga meeldib just selle poole pealt, et on täpselt see mäng, mis mul hetkel võibolla on vaja, sest kuna mul ei ole kogu aeg aega mängida, aga mul on vahepeal aega siis neid seemneid mulda panna põrsakesi põllu peale saata. Ja miks ei ole alla neil aega mängida, sest on juba varem ühe seemne mulda pannud. Pani poetas seemneid mulda ja toitis põrsakeste. Just. Ja, nüüd toidab põrsakeste. Ja upgradeida neid roboteid, mis sul neid aiasaatuseid seal korjavad. Et, hästi, hästi lahe mäng on ja on jah kuidagi siuke üle pikka aja siuke jälle farming sim, mis nagu kõnetab, et see on siuke mäng, mida ma olen pikalt oodanud ja nüüd saan seda rahus mängida. Kuigi mul on põhimõtteliselt kõik asjad vist juba lahti lukustatud, aga ma ei ole veel teisi neid farmi kaarte nii-öelda mänginud. Mm. Ja sul ikka on põhjust 36 achievementit 55. Vabandust, nüppisin jälle enda peale. Et ei, ma plaanin. Väitsin, kui põnev mul on vahele. Nüüd sa võid panna allani peale. Ja, et see on vist mäng, kus ma tahaks nüüd kätte saada. Sest no, see ei nõua väga palju pingutust, siis sa laadki neid asju seal ja ootad. Ja. Et kuna mul ongi niimoodi, et päeval ta tiksub siis nagu enda isiklikus arvutis tiksub taustal. Ja mul on hiirel see, et saad nagu vahetada arvutite vahel, siis vahepeal et paar klikki töö kõrvalt, siis ma tagasi. Väga mõnus mäng on, mulle väga meeldib. Praktiselt midagi tegema ei pea, aga lõpus on ikkagi. Mm. Et see on kindlasti üks mäng, mis mul seast läheb lemmikute hulka ka. Tule. Ja et mis see esimene mäng tal oli? See oli see Haiku. Haikude robot ja et see mäng mulle nii väga ei meeldinud, et No Rasti on tunduvalt värvilisem juba. Jaa, see on juba värvilisem ja ligitõmbavam. Eriti natuke. Värviline on Rasti siis, kui sa ostad selle supporter DLC, siis on kuldne. Mm-hmm, me rääksime sellest eelmine nädal. Ma ostsin selle väga, väga lõbuseli. Nice, toetad Eesti mängutööstust. Absoluutselt, selles suhtes, et see ei olnud suur rõmma ka, millega toetada. Igataes. Ja teine mäng, kus väga suurt sitegi tegema ei pea on Endless Ocean ja ma ei mäleta, mis see ala pealkiri tal seal oli. Endless Ocean Luminos. Luminos, jah. Mm-hmm. See on siis, vist nüüd ma sain õigesti aru, et Remaster V mängust. Peaks olema küll, jah. Kus sa siis oled tuuker ja ujud ookeanis ja pildistad, või mitte ei pildistad kalu, vaid skännid kalu. Ujud kellegi teises Pridei pudelis. Jah. See oli, mm-hmm. Et see on ka nüüd see ilmus teisel mail. Ma sain nüüd aru. Ja, parem ilja kui mitte kunagi. Et see ilmus nüüd teisel mail Nintendo Switchile ja siis lahki Nintendo ja jagas jälle koodi. Mm-hmm. Ja ma olen väga tänulik selle üle, sest tõesti on väga, väga tore mäng, hästi värviline, näeb Switchil hästi ilus välja. Ja ongi täpselt see, et ei ole nagu mingit otsesed pinged selle mängimisel, vaid rahulikult kulgedki ja siis skaneerid selle kalu ja täidad enda seda nii-öelda pokedeksi siis või mis iganes seda raamatut. Sellel on ka multiplayer. Mida kas võiks öelda? Kalabits. Kalabits. Et, ma algul mõtlesin, et seal saab ka nagu teisi neid, mis iganes mingit adru ja siukest asja skännid, aga neid ei saa. Et ainult ongi kaladele suunitletud. Aga sellele multiplayer ka, mida ma veel ei ole jõudnud proovida, aga Tarmo avaldas soovi, et äkki mõni kord võiks proovida. Mm, see on aru, et seal saab päris mitme inimesega mõlata. Jah, ta teoreetiselt vist peaks olema päris suur, et see mängijate kogus. Endless Ocean Luminos multiplayer. 30 mängijat äkki või? Swim together in groups of up to 30, jah. Jah. Ongi nii. Jah. Et see selles suhtes tundub põnev, et arvestades, et Nintendo ei ole kunagi online mängudes just eriti hiilanud, et ma tahaks näha, kuidas see toimib. Sa lihtsalt logid sisse ja ujuta koosi That's about it. Sul ei ole. See ei ole mingit erilist maagete. Aga see serverite
serverite nagu töökindlus, kas see on hea. Aga siis sul ongi, et ainult 1.30 seltskond saab korraga ujuda ja siis ühend peavad ootama. Ei, siis nagu need 30 mängijad, need saavad väga hästi ujuda ja lihtsalt kõik kalad jäävad seismäkid, sellepärast, et serveri peab vastuma muudele animatsioonidele. Aga ma olin isegi väga üllatunud, et see, mis sulle traileris näidati algul see graafika, et see üsna on sinna ligi lähedale. Mm. Et ma olin valmis, et tuleb siuke korralik udu kogu. Okay. Aga ei, tegelikult on väga kõik ilus ja väga hea, tore mäng on. Ma nüüd ei ütleks, et ta 50 euro vääriline mäng on, aga siuke 25-ga võtaks ligi küll ja naudiks. No see ei ole, ju first party. Väljast aja Nintendo. Ühesõnaga, see ei ole selline suur kuredima Super Mario Zelda Pokemon, mida sa mitte kunagi soodukasse ei pane, kui sa oled Nintendo. Aga seda ei tea, võibolla see ka ei lähe kunagi, aga tahaks pigem uskuda, et läheb. Et see on täpselt siuke ideaalne soodusinna mäng. Nii, Arika on nende arendaja, selline stuudio. Tubli tööd on teinud. Mm-hmm. Asutati aastal 95 Indiste Capcomi töötajate poolt. Kae perra! Siia kiirelt lõppu veel ka selline mäng nagu Tales of Genzera Zau. Mängisin PlayStation Plusis seda. See on selline Prince of Persia-lik Metroidvania. Põhimõtteliselt. Ja, põhimõtteliselt midagi sarnast nagu on see mis, see viimane ja, mis iganes oli fucking selle nimi oli. Ühesõnaga mingi selline asi. Aga ikkagi selle aasta parim Ubisofti mäng. On küll ja. See oli hästi geneeriline alapealkiri, aga ma mäletan nagu Prince of Persia gameplayd ja kõik seda, mis oli väga hea. Aga Tales of Genzera Zau on ka peaaegu sama hea fiiliga. Oled üks jamaan, kes üritab siis, ma saan aru, enda isa surnust üles äratada. Möllab seal erinevate hingedega ja võitleb kahe erineva šamaani maski abil, üks annab mingid selliseid tulevõimeid, teine annab külmavõimeid ja siis pead võitlusajal neid vahetama ja kaardil edasi tagasi jooksma, erinevaid uksi lahti tegema, shortcut'e lahti tegema, nagu Metroidvania üldse. See kõlab väga selle viimase Prince of Persia moodi. Tal on nagu see animatsioonistiil, visuaalne stiil veits meenutab seda The Lost Crown. Üldse poleks arvanud, ausalt öelda. Ja ma ei tea, nagu see on tegelikult selline päris mõnus mäng. Ma saan aru, et see on mingi Afrika studio esimene mäng äkki. Selle väljast ei eks? Jaa, see on üks nende EA, nende indie hitte. Aga jah, tore vaadata, tore mängida selline, kui on soodukas, siis on nagu ekstra hea. Ja, aga praegu ta on üldse nii kuni Steamis mingi 20 eurot see, nii et võid isegi täis hinnaga osta. See on hea gram. Nice. Ot, sellised mängud. Ota ka, Andri. Miks sa teed mulle nii? ma mõtlesin, et kas ma toki ei vaatanud. No jah, aga siis ei tee mulle nii. Sa oleks pidanud vaatama. Uuel nädalal uued mängud, aga enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. Sealt leiate sellise kena toreda nupukese nagu join, sellel vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu, boonus podcastile, igasugusele mustale materjalile striimide ajal ja YouTube'is kommentaarides kasutada meie lõustõige emojisid ja üldse on siuke mõnus tore olla. Hea, et ma olen valmistanud selleks. Hästi toredad inimesed on seda nuppu vajutanud, lihtsalt jumal, internet on täna väga aeglane. Kõik kaunid inimesed, kõik tõenäoliselt ka targad inimesed, sellepärast, et rumalad inimesed seda nuppu ei vajuta reeglina. Jah. Sellest saame võib arvata rumulad inimesed, me saadet ka ei vaata. Ega kuula. Jah. Ega tunneta. Ainult kommenteerivad. Jah. Kuulamata. Okei. Iga tahes.
sellele nupule on vajutanud ja kõiki neid boonuseid maitsta saanud sellised toredad inimesed nagu seda on Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, aitäh YouTube, Reijo Poh, Medved 42, Heiki, Rein, ma ei tea, miks ma Reijo perega nime võtsin ainsana, Liina, Stretadin, Rallich 007, Hellhound, Lassi, Snapster ja Palmer on kadunud siit. Väga hea, et ma ütlesin ta. Ma ennetasin, et ta on siin erilisemate seas. Keegi peab enda tellimust uuendama. Ning ekstra erilised inimesed on Donisium, Andres, Jutlustix, Jumal 69 Mao ja Karuono. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! YouTubeist võite leida Dragon's Dogma 2 video, siis level1.ee, sealt leiate Leho artikli erinevatest teise maailmasõja teemalistest FPS-idest, mida ta on mänginud, proovinud ja üksteisega kõrvutanud. Kas te mitte ei ole seda varem teinud? Tõenäoliselt, aga no neid mänge on päris palju. Okay. Nii et ma arvan, et ta saab veel mingi 7 artiklit teha vähemalt endast. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Heides on juba ilmunud, täiesti üllatuslikult tuletame veel kord meelde, Heides 2 on Steamis Early Accessis. Osta nüüd. 13. mail jõuab PC peale Homeworld 3. 14. mail jõuab PC peale The Rogue Prince of Persia. Okei. Okay. Ja see on see. See on see roguelike Prince of Persia. See, okay. See omamoodi... Kas see on siis see nagu vanakooli Prince of Persia? Prince of Persia. 80. ilmuses. Oot, ma näitan sulle, mida see välja näeb. Sest nad just hiljuti ju kuulutasid selle niimoodi välja. See on selline huvitava stiiliga. Ühesõnaga, siuke. Action Roguelite Installment of Prince of Persia series. Tundub lahe. Sel aastal kaks huvitavat Prince of Persia mängu. Ja 14. mail veel ka Braid Anniversary Edition, PC, PlayStationid, Switch, Xboxid. 16. mail... Mis on Braid? Üks legendaarsemaid indie-mänge. See on see, kus väike onkel kerib aega edasi tagasi. Ja. See on see, kus sa pidid need puste tükke koguma. Jah. Yeah. Maali tükke või jumal teab, mis asjad nad seal olid. See on see, noh, The Witnessi tegi. Okei, okay. Aga miks ta nagu üldse nii hit oli omal ajal? No siis... Ei olnud indie mängu. Siis indie mängu teeksis teeli. Tegelikult see ongi üks selles mõttes esimesi selliseid suuri indie hitte. Peale seda ju tulidki kõik need Stardew Valleyd ja kõik sellised. Need olid veel seal 10 aastat varem. Braid ikka pani... See oli mingi Xbox 361 launch mänge vist. See oli kuskil seal ajal, ja, kus tulid need indie suved ala Xboxi peal. Super Meat Boy oli mingi samas. Ja Super Meat Boy ja Fez ja sellised asjad. Sellised asjad olid seal ajal. Ma mõtlengi, et peale seda tulid nagu need... tänu millele praegu suurkorporatsioonid peavad töötajaid koondama selle pärast, et indie mängud korjavad raha ära turu pealt. Enne. Oi, see on väga profetlikud sõnad praegu selle pärast, et me kohe hakkame rääkima sellest. 16. mai Ghost of Tsushima jõuab PC peale ja PC ja Switchi peale jõuab selline mäng nagu Lorelei and the Laser Eyes. Sellised mängud. Nii, rääkides stuudiote kinnipanemisest, siis ma mõtlesin, kas me räägime sellest, et Take-Two paneb seal väiksemaid indikaid kinni. Seal oli see Roller Dromi ja Olli Worldi loo ja see pandi kinni ja siis... Olli oli Take-Two all või? Jaa. Tulem nii välja. Nad oli mingi sellise suhtumisega, et kaua võib see, et me käime ukse taha kraapimas, et palun antke meie mäng välja, et on nagu üks, kellele nagu anname ennast ära ja siis on hea muret olla. Ja siis tullakse, öeldakse... Tehke nüüd uus mängustuudio. Ja siis teine oli see, kes tegid Kerbal Space Program 2, aga see ei olnud vist sama stuudio, kes esimese tegi.
Roll 7 oli see Rolladroomi oma, Intercept Games on siis Kerbali oma, Kerbal 2 oma. Aga mitte sellest ei tahtnud ta täna rääkida, sellepärast, et värskelt siis, kui Allan veel siin stuudio poole üritas enda teed leida, kuulutati sellist uudist, et Xbox paneb kinni 4 Bethesda alla kuuluvat stuudiot. Ja siis nende hulka kuuluvad ka Redfalli teinud Arkane Austin ja Hi-Fi Rushi teinud Tango Gameworks. Okei. See on küll nagu veits imelik. On küll, jah. Et okei, see Redfalli tegijad, noh. Et ülejäänud kaks on Alpha Dog ja Roundhouse Games. Nendega ma ei ole nii juttav. Mis need? Just mingid väiksemad. Ma oleks veel üllatum olnud, kui oleks IDE Software kinni pandud. Jah, jah. Siis oleks eriti nagu eriti, kuna neil on mäng tegemises praegu. Aga siin jagati, nagu sellega seosevalt on meil nüüd siin ka Discordis jagatud erinevaid vanemaid tweete, kus on eriti palju ka kiidetud just Tango Gameworksi, näiteks Aaron Greenberg, Xbox 1 tegijamaid tüüpe. Kas ta on lihtsalt see mingi community? Mingi I guess, midagi sellist. Kirjutas aasta tagasi, natuke rohkem kui aasta tagasi, April 21, 2023. Hi-Fi Rush was a breakout hit for us and our players in all key measurements and expectations. We couldn't be happier with what the team at Tango Gameworks delivered with this surprise release. Siis saame meenutada, et Hi-Fi Rush oli siljuti jõudis PlayStationi peale, siin sahistati, et see jõuab Switchi peale, et väga, väga veider, väga imelik. No aga siis nendes ettevõtetes tehaksegi pitsaparti ja tänatakse kõiki nende suure panuse eest ja ohvrimeelsuse eest ja, ja selle eest, et jaanipäeval otsivad tööd. Sa oled väga optimistlik sellepärast, et USA's, kui sa oled nagu neid kõike neid lugusid lugenud, siis reegli on see, et sa lähed hommikul kontori ukse taha ja vaatad, et su võti ei tööta enam. See pole mitte end USA teema. Jah. Et, ja seal on oota, ekstra Tango Gameworks mitte ei teinud neid see kõrreti Evil Within, ja Ghostwire Tokyo oli ka nende oma ja siis nad vist töötasid Ghostwire Tokyo kahe kallal, kuulduvasti. Ehk siis tegelikult need olid kõik väga okeid mängud. Et see on nagu väga veider. Oota, aga see, mis see teine oli? Arkane Austin, see ju tegi ka okeisid mänge enne Redfall. Redfall, Jeesus Kristus, mida nad tegid? Teine asi, Arkane Austin, next game, või vist ei tule next game. Prey ja Deathloop olid mõlemad vähemalt enda poolt. Ei, see oli lihtsalt, sorry, see on üldine Arkane. Aga minust Prey oli ikka enda oma. Jees, võtame nagu konkreetselt Prey, vaatame kontrollime üle. Arkane Austin, jah, see oli Prey, oli nende alt. Noh, Prey on siuke nagu lahe mäng, aga ta on kuidagi on ja ei ole vahepeal. Nemad tegid mõlemad Dishonored ka, või nad lihtsalt on seal, ühesõnaga, nad on ka olnud olnud seal pundis korralikult. No jah. Ja siis nemad olid co-developerid Wolfenstein Youngbloodil, tuleb välja. Väga võimalik, jah. Ehk siis väga, väga imelikud valikud, aga kuna tegemist on Microsoftiga, siis ei üllatu. Aga kas mingi aeg just ei räägitud seda, et Microsoft on nii-öelda videomängude indie kontekstis siuke kõige parem kodu, kuhu üldse võiks saada? Parandus siin on, siin oli ikkagi siin mõeldud üleüldist Arkane'i, aga Prey oli Arkane Austin. Mitte Dishonored, et Dishonored on nagu sellised laiemad. Arkane Lyon on näiteks teine. Nii, jätkake. Yeah. Vabandust, et seda. Ei. Ei, selles suhtes, et ma ei oska kommenteerida. Vist vanasti mingi hetk oli see, et indie mängud olid nagu Xboxil vist teema, aga nüüd minu mõelest vist ju Sony on pigem indie sõbraliku mõnda. Mitte tea, mina seostaks indiikaid Steam ja Switchiga eelkõige. Ei, mõtlen, et nagu kui sa satud kellegi alla, et mis see kõige parem kodu peaks olema. Siis on pekkis, siis sul ei olegi.
igal juhul saad perse, kui saad väike indina. Siis sa ei ole enam indi, siis sa oled suur korp olipuulis. Põhimõtteliselt. No ongi, lihtsalt käpuli maas jääb. Põhimõtteliselt jah. Ja Phil tuleb. Mis oli see on? Phil tuleb pillib sind. Redfall pidi saama ka mingeid lisasid. Nii et, aga nüüd enam ei tule. Ühe üllatuse. No. Ei saa. See nii on jah. Alpha Dog tegi sellise mängu nagu Mighty Doom. Ma ei tea, mis see on. Vaatame kohe järgi. Mighty Doom. Aha, kas on see mobiilikas? See oli rits pask. No vähemalt Doomi mäng mobiili peale. No... Aga mõtle, kui sa oled nagu John Romero, kes on nagu oma hinge pannud sinna, et Doom oleks olemas ja nagu oleks see lahe tüüp ja siis ta näeb, mida tema nii-öelda beebiga tehtud on, pannaks ta mobiili peale mingi pasa sisse. No üldse selles suhtes on nagu päris huvitav näha, et tegelikult ju Romero ju on Doom üks loojatest ja siis ta lihtsalt vaatab, kuidas Bethesda teeb mingid Doomi mänge. Et 2016 oli tore Doom. Eternal tegelikult on ka tore, lihtsalt võib-olla liiga pikk ja lohisev. Ma just tellisin omale 2016 aasta Doomi soundtracki vinüüli peale. Saab jälle või? No mina sain. Ei, see oli see, et vahepeal need vinüülid olid otsas või siis pidid selle topelt plaadi eest maksma vist mingi 90-100 eurot. Ei, mina sain kolmese setti ja maksin mingi 40 euri. Nice. Siis peab ka pilgu peale viskama. Tassin veel igasugused asju osta, kus ma sain aru, et ma tegelikult olen jõhkrat vahene, pean niikuni krediitkaardiga neid osta. No ei, ei. Aga mul oli vaja. Võt siis. Rääkides asjadest, mida veel oli vaja teha. Sonyl oli vaja natukene näppude pihta saada. Siin nädalavahetusel oli ilge skandaal sellise mängu nagu Helldivers 2. Steamis eelkõige. Üks äärmiselt populaarne mäng sel aastal. Kõik armastavad seda. Mitte kellelgi pole mitte midagi halba öelda. Ja siis äkitselt paari päevaga tambiti Steami arvustus, et nii põhja kui veel vähegi olla sai, seal oli mingi Jeesus Kristus 48 tunniga koguti üle 100 000 negatiivse hinnangu. Ja point oli siis see teema, et Sony ütles, et kulge, et avai, nüüd kohe varsti hakkame nõudma seda kohustuslikku linkimist PSN-iga. See pidi tegelikult tulema kohe alguses, aga seal olid mingi tehnilised probleemid ja siis nüüd see, et okei, mängige niisema. Ja siis nüüd tuli ilge furoor sellest, et on vaja teha konto. Seal oli muidugi see keis ka, et PlayStationi kontot paljudes riikides ametlikult ei ole. Ja ma ei tea, üks asi vist teiseni ja siis võeti see mäng kõikides nendest riikides, põhimõtteliselt peaaegu kõikides nendest riikides ka müügist maa. Huvitav, kas Helldivers 2 oleks olnud nii edukas, kui sa oleksid seda koha alguses ainult PlayStationi kontoga mängida saanud? Et nagu milline see nagu kogukonna vastuga ja et ta kindlasti ei oleks saanud nii edukas olla, sest et olga maus, et PlayStationi kontot on keeruline teha ka Eesti kontekstis, aga et kas siis kas ta oleks... No mul on kaks kontot, üks on UK ja teine Soome. No semmoodi, et esimene küsimus on see, et kui mul Eestit ei ole, kuhu ma registreerin. Ja siin on selles nagu suures pajas on hästi palju, no mitte hästi palju, aga mõned sellised riigid, kus sa ei saa ka teha teise riigi alla või sa ei saa VPN-i kasutada, sest see on nagu sellel kohalikul tasandil ka nussitakse ajal. Eks siis mu küsimus oli, et kas sa oleks kindlasti okeimalt vastu võetud, aga see mängi oleks nii popim olnud, on minu seisukoht. No võib olla. Oota, aga tulles selle konto juurde, et kas Sonyl siia maan ei ole seda nagu Xboxil on, et sa saad lihtsalt kuskilt veebibrauserist enda konto regiooni ära muuta? Tõenäoliselt mitte. Regiooni sa ei saa üldse muuta. Xboxil on väga lihtne läheta. PlayStationi sa ei saa muuta regiooni. Kui sa oled teinud oma konto Soome, siis su konto ongi Soomes. Kui sa oled teinud UK-sse, siis sa oled UK-sse. Jah, see on õige. See, aga mõtlen nüüd selle konteksti peale, et sa oled nii-öelda see inimene, kes on siis selle Soome kontoga ühildunud ja sa tahad näiteks Inglismaal elama minna, tahaks enda nagu... Sa teed uue konto, saad uued mängud? Täiesti perses. Või siis mängid Soome konto kõdasi.
Võt, aga igatahes see tagasiside oli nii hävitav, et Sony andis alla, ütles, et heakene küll, et me alles üritame aru saada, et mis arvutimängijatele kõige parem on. Ja aga nagu milleks ja. Või mis see nagu annaks, siis sul on ju Steve Achievementid olemas, et nagu mida sa saad? Sa saad selle, enda datasse lükata. Seal on... See on see, et mingi vend saab jälle Exceli tabel yeah. peale olnud. Jah, see on lihtsalt selle pärast, et tõmmata Xboxile mingis kontekstis kotti pähe, noh. Mm-hmm. Nii palju inimesi mängis PSN-is Helldivers 2. Mm-hmm. Aga nüüd jääb see ära. Ghost, aga nagu selles mängus ei tule, aga näiteks Ghost of Tsushima nüüd, kui see jõuab 16. Mail, siis üksik mängu puhul ei ole seda vaja, kui sa mängid multiplayerit, siis sa pead linkima. Mm. Ei, kas seal ei olnud isegi mitte PlayStation Plus ei pidanud olema, et mitte mängu mängida või? Ma ei usu, see oleks veider juba. Ei ole, vaata vanasti siis kui Halo 1 ja Halo 2 tulid PC peale, siis ei. Ma ei tea, kas Halo 1 oli, aga Halo 2 oli ju see, et sa pidid Xbox Live ostma ju arvuti peale ka, et saada Halo 2 onlineis mängida arvuti peal. Ja, siuksed lood. Siin osad inimesed kuulutasid seda kui suurt võitu ja siis üks seots, mis mulle veeldis, oli selline, mille tegi Wolverine PS5. In an ideal world, PC gamers harassed Nvidia and AMD to the point where they post on Twitter, we heard you, we will lower GPU prices. But lace bras in Stellar Blade and a free account that takes 2 minutes to make are more important. Thank God PC gaming is protected from Sony. Eks natukene on need fookused võibolla tõesti nihkes, et on tunduvalt suuremaid probleeme kui need kontod seal. Aga noh, kui nad panid ise selle müügi blokki peale, siis ta ilmselgelt oli seal loll nõue. Aga tulles, olles pikka aega arvutimängi ja vaata, kui palju sa oled pidanud omal erinevad kontosid läbi ajalu tegema ja selles kontekstis, et nagu jälle veel üks, et nagu mingi hetk karikas hakkab üle ajama, sest ma olen enam kui kindel, et ma kõikide oma kontode... Et ma isegi ei tea, kus mul kõik need kontod on olnud, mida ma olen pidanud tegema selle jaoks, et arvuti peal midagi mängida, sest et oli ju mingi aeg, kus oli põhimõtteliselt igal suurel tootel oli oma ju PC pood ja... Jeesus Kristus, mäletate paar aastat tagasi oli Bethesda launcher. Ja täpselt. Ma mõtlesin, mis oleks pidanud sealt mingid mängud üle tooma, aga siis mis tule nüüd hiljaks jäänud sellega ja... Aja, mul oli ka seal mängud. No täpselt. Nihui. Wolfensteini mängisin sealt ja Doom 2016 mängisin sealt. Minu meelest mul oli alguses, siis kui ma üritasin olla arvutimängur, siis mul olid seal jah, mingid mängud arvuti peal ostatud, sest Steamis ju neid ei olnud. Mingisugust, ma tean, graafikakaartidega see mingid võitmed, mida oli võimalik ainult sealt ära. Mingi see... Vahet olema tule see mängu niimoodi. Mis saab Bethesda mängu olla? Mida sa mängid? Fallout 76. Ei, see mingi see post-apokalüptiline autoga sõitmismäng 2. Rage 2. Jah, täpselt Rage. Ma ütlesin nagu mingi Rage, aga nagu... Rage 2, ja see oli ka mäng. Võt. Sellised lood. PC rindelt, aga positiivseid uudiseid Eesti võtmes, nimelt varasemalt mainitud Rustis Retirement, müüs 5 päevaga 100 000 koopet. See on väga hea tulemus. See on kõva sõna. Tuus. Siimoodi... 5 päevaks 100 000 koopet. Jah. 6 eurtsi oli mängu hind umbes. Jah, võibolla üks vähemalt ostis selle kõrdima kuldse haiku ka. Ta ju ise annab välja enda mängu, ta ei ole publisheri. Jah. Okei, no siis saad 30% Steamile ja 20% Eesti riigile. Noh, poole endale siis. Why not? Ja sellest poolest pead veel maksma. Tulumaksu pead ka sealt maksma. Jah. Palju õnne ja suure edu puhul. Ei no, aga ikkagi selles võttes, et arvestades, et tegemist on ikka nagu üsna väikse mänguga, et siis see 200 000, mis sa kätte saad, on ka tore. Tegelikult kogu see arendusprotsess on tal ka suhteliselt kiire olnud. Et see ole see, et ta nüüd nagu seda mingi aasta aega teinud on nagu haigude robotid. Aga ma ütleks, et see on üks kõige geniaalsemaid nagu mängustiile, et sa lihtsalt tekitadki sinna taskbari nagu kohale selle mängu ja siis ülend ekraanist on vaba. Kunagi me mõtlesime, et see Facebooki need
süngamängud olid ka geniaalne, sest kõik nii, nii olid ju Facebookis kogu aeg, et miks ei võiks mängida sellele kuni hetkeni. Olge maus, et nad olid väga populaarsed mängud. Olidki, aga... Farming Sim või mis see oli? Valel põhimõttel. Farmville ja Mafia Wars oli ja mina mängisin mingid kordi Sim Cityt veel. Rõve. Rets, kui aeg oleme tagunud. Ma vaatasin natukene seda Rusty Twitterit ja siis see on huvitavalt jõudnud ka massidesse selles mõttes, et mingid suured accountid ala Devolver ja McDonald's ja Among Us ja interaktinud temaga. See on naljaks. See on väga tore mäng. Hangi endale ruttu arvut ja siis saad mängida. Ja. Või lihtsalt osta ja toeta. Ja. Kellele meeldib Batman Arkham seeria? Ma ei ole jätkult seda mänginud. Mitte üht, See, mis see kõige esimene oli Arkham Asylum, seda veits olen. What the fuck, okei. Vabse, Andri, kuidas? Jah. Mis on toimub? Ei, no selles suhtes, et Arkham Asylum, nii palju kui ma mängisin, oli tore mäng. Ma vist olen ka mingit algust mänginud sellel. Ühesõnaga, Batman ja Arkhami seeria saab peagi uue mängu. Aga... See on suur aga. See on VR-mäng, mis on eksklusiivselt MetaQuest 3 peal. Palju õnne. Ma näen juba, et sellel mängul on retsedu. Batman Arkham Shadow ilmub millalgi 2024. Aasta lõpus, tõenäoliselt. Siis trailerist oli palju rotte. Kas PlayStation VR-il oli ka mingi... Batman Arkham VR oli see. Ja see oli päris tuus. Okay. See oli see, kus me keegi osanud seda... Bad Boomerangi visatava. See võis olla lihtsalt see, et sul on, et see oli PSVR 1 ja nende nuiadega. Meil on kotturis ruumi vist või? Sitad põldid ja kõik. Igal mingi nali oli sellega, et me saanud hakkama. Aga see oli muidu väga lahe mäng. Selle nad võiks teha reaalselt tuua PSVR 2 peale, et saaks mängida seda normaalselt. PSVR 1 oli see probleem, et ta nagu valges ei töötanud, see trackimine ei töötanud hästi, kui sa nagu toa pimedaks lõid, siis oli päris hea trackimine. Seal pidi jah mingit jama tegema. Oligi jah, ma mäletan, ma Tarmule kunagi kurtsin, sest ütles, et kustuta toast tuli ära ja proovi siis, et kurat töötaski. Ja siin ja uudeste lõppu Allan Raudselt on kursis sellega, et Limited Run tegi väikse upsi. Millega? Selle 3DO mänguga, see Blumbers. Oot, see on see Kredima blablö. See on mingi kõige sitem mäng läbi ajaloo. Jeesus Kristus, kas see oligi? Mingi Blumbers for Tie või mingi? Ühesõnaga, Blumbers for Tie see oli küll ja ma ei tea, kas see oli täpselt selle mängu omaga. Igatahes müüvad erinevaid selliseid limiteeritud kollektsioone, see on kogu nende business. Ja ei, see oli D, õudusmäng D. Ja seal selles kollektsioonis on ka siis füüsilised mängud, aga selgus, et need füüsilised mängud olid lihtsalt põletatud CDR-id. Aha. Mitte nagu pressitud plaadid, põletatud CDR lihtsalt. Okei. Okay. Aga siis nagu põhimõtteliselt oligi see Perpastim markeriga peale kirjutatud. Lihtsalt keegi... üle kogu selle plaadi. See on nagu mingi kunsti kontekstis võiks isegi päris tuus olla. Mul on sellest mängust. Mina proovisin leida seda. Mina ei leidnud seal kõrvetatud mänguspilte. Ma ka ei ole märganud. Või siis selles mõttes, et siis nagu seda nähtigi sealt alt, et umbes kõrvetamine jätab jäljed. Et siis sealt pealt vaadatakse, et tõus on kõrvetatud. Igatahes ma tahtsin öelda, et mul peaks olema kollektsioonis kuskil paar kõrvetatud Eesti räppi plaati. 615 lasi enda esimese plaadi välja kunagi niimoodi. Et on nagu reaalselt kõrvetatud plaat, markeriga peale sõditud ja siis nagu välja priidid. Jumal tuus ju. Aga ma ei tea, kas nad mängivad enam nii hästi. Aga see on küll nende kõrvetatud plaatide teemal, mis ei ole pressitud, et nad ei ole väga jätkusuutlikud. Vot siis. See on küll, ega selles suhtes, et Limited Run Games ju ostati selle, kes teha kuud ja neid kõiki omab, et selle poolt ära. Vot siis. Ja siis asi läks lappama. Switch 2 kuulutati ametlikult välja, õigemini kuulutati välja see, et nad räägivad Switch 2-st fiskaalaasta lõpus.
mis siis saab siis märtsiga läbi. Jah. Ja. Järgmise aasta märtsi lõpus on nagu selle fiskaalaasta lõpp. Jah. That's it. That's the news. Alles siis või? Nagu alles. Nagu hiljemalt siis, jah. Hiljemalt. Nagu selle fiskaalaasta jooksul, aga noh, ülimalt tõenäoline, et see jääb kuskile sinna uue aasta algusesse. Vot. Need olid uudised. Nice. Kas te olete kuulanud Drake'i ja Kendrick Lamar'i beefi? Ei. Mis see on? Kes see Kendrick Lamar üldse on? Tere, kes mu sõbrad on putsi? What the fuck? Meil on nagu tööelu, ma arvan. Ei, aga nagu... Drake ikka tead. No, Drake on kas see oli see, kelle see suur munn oli või? Kes ei, see on see, Twitteris... kelle meemid on, mida see teeme. Ei, aga kelle munn see Twitteris? See oli Drake'i jahe, siis nagu, come on, see on loomulikult teame. Oota, sa tahad öelda, et see nagu mingi arti suure vändavi tüüp. Nagu selle tüübi mingit mundi. Ma ei ole ühtegi luue ja kuulanud, aga võimas peenis. Ei, tegelikult ei olnud võimas. Ma saan aru, et see oli, nagu kõik rääkisid sellest, kui nagu midagi ülivõrdes, siis mul olid nagu... Täiesti kaval. Ma näen sellest igal hommikul, nagu ma mis toimub. Ongi, noh. Ma peits pruunim on. Oota, aga kes siis Kendrick Lamar on? Teine rapper. Drake ja Kendrick Lamar astasid siin hiljuti, ma ei tea, paar nädalat tagasi, kuu aega tagasi hakkasid siin päris tihkelt piifima. Tihkelt riimima ja siin tuli päris korralikult tuli lugusid edasi tagasi, nad on mingi aastate jooksul juba ohtralt niimoodi kuskitel mingitel trackidel natukene paar riimi üksteisele vihjamisi öelnud, aga nüüd hakati avalikult paugutama ja siis asi läks päris krõbedaks ja siin Kendrick Lamar spetsiifiliselt paugutas ikka eriti korralikult, lausa nii korralikult, et andis mõista lugudes, et Drake on pedofiil ja siis tegi seda sellises laulus, mis on ilge siuke banger, mida lastakse nüüd igal pool kuskil klubides ja mingi kossu võistlustel. Kuulad seda kuskil mingi kõretima, kus karjukusel vihaselt fucking pedofile mingi siuke teema ja siis kõik on mingi, jee, tee, küte! Yes. See on, kui sa nagu teed distracki, siis tee nii, et lugu ise oleks ka väga hea. Tal on igasugused, tal on ta lasi seal niimoodi, et Drake lasi mingi loo välja ja siis mingi tund aega hiljem oli Kendricku vastus juba mingi olemas. Sest nagu ennetas seda, mida leppisid kokku, mingid stuudiad olid kõrval ruumis. Kuule niimoodi klaasastu seina. Niimoodi või? On riimid juba olemas suurem osa. Mis arvanda, kas Drake'il on vastus olemas juba? Ei, Drake viimati siin vastas. Drake ütleb, ise oled. Drake oli viimane, kes vastas, aga siis tema vastus oli see teema, et ei ole. Me söötsime sulle vale infot, et ha-ha-ha, neelasid sööda alla. Ja siis teine oli see, et tegelt ei ole kunagi pedo olnud. See veits on just see, et tegelikult äkki oled, siis enam miks sa seda... Ühesõnaga, siit vastus oli. Avalik kohtusaal on kuulutanud Kendricku võitjaks. Palju õnne. Ja Drake'i pedoks. Drake'i pedoks. Kas just seda, aga nagu nöelda kuidagi naljaks on ikka? Ma unustasin enne mainida, et ma mängisin Fallout 4 seda uut Xboxi patchi värkiga. Mängneb päris ilus välja. Teetega tukku kole ei ole, mängisin ka. Jah, jookseb ka päris palju paremini. Ma olin üllatunud, et ooo, kaadri sagedus on mängus. Nice. Vot. Cool. Jah. Kui te rohkem mõtteid ei ole, siis oota. Mis selle Kendricku loo nimi on, mida võite kuulata kõik? Oota, kohe, enne ei saa. Kas sul kodumaist klatsi ka on? Kendrick Lamar, Not Like Us. Not Like Us. Mis kodumaist klatsi sa tahad? Ma ei tea.
Ma mõtlesin, et kui sa juba treiki pedoks kutsud. Mina isiklikult esitagi treikile süüdis, et kuule mees, sa oled pedofiil. Ja siis varsti on treik kohtukutsega minu ukse taga. Keda sa siis Eestis kutsud? Mina ei kutsuda. Kes on Eesti järgmine esipede? Või? Pedo. Eesti esipedo. Ma arvan, et... Ma ei saa öelda, siis äkki... Me ei saa öelda, aga fakt on see, et Joel Steinfeld painti vangi. Ma mõtlesin just seda sama. Mm-hmm. Ta on jälle vangis või? Ei, see on vana. See on see vana. Kas ta mitte siia maani ei ole vangis? Ei ole. Ei ole. Mm-hmm. Aga Tiigri Kutsuna? Mm-hmm. Joel Steinfeld painti vangi! Kunagi? Kauaks. 8-3 aastaks. Itaalia vanglas pedofiilia eest. Nihuja. Aga see oli, see oli 90-ndatel. Mm. Mm. See oli 5 aastat oli vangis ma. Damn. Sai pastasse. Mm. Oi nuudel. Võt, siuksed lood. Aitäh, et olite meiega. Olge meiega järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!